Shalom, Shalom. selamat hari Minggu di hita, huriani utuhata di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tapa sonang ma roha dohot pikirata, asata buka permingguata, martang yang nahoho mahita. Amin. Tapuji madebata sian buku ND HKBP nomor 125, sian ayat sada saat rotu ayat tulu. Di ayat tulu rap jonjong mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Gok asini rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hatani Jehovah do majadi aka langit, marolop-olop mahamu, ale aka partigor, mangasahon Jehovah, talupdo marede akan naujur maroha. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate do hami tuho, ala ditaluhun hodo dosa do hot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disondangi ho tanoman nami, asa marpekirimon nama ngulu hami, ala ni haheheonmi,
dang pola bema biar hami midah hamatean, ai hodo ulu nami, ruasmu do hami, dipaucat hodo hami sian hahulomon tu hati uron, sian hamatean tu hangoluan, atong pargogoi mahami, mamuji dohot mangoliho ari-ari, pasangapon ho di bagasan hapor seaon na mangulu, paima sahat hami tu lambungmu, amen. Tangihon hamuma patik ni debata ima pesalmen bidu 32 ayat 10 sada. Marlas ni roha mahamu mida Jahoba, jalam arulup-ulup mahamu ale aka partigor, jalam arede masudehamu aka parsihohot maroha. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin.
Satopotima dosarta martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha nasumurung. Napungu dohami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Namangason asini roham nagodangido. Saya asima roham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami. Asamuba roha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si panguluhami. Amin. Baga-bagani debata taringotu hasesaani dosa. Para siroha jala pardenggan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahen tuhita hobar tu aka dosata. Jala dang dibalot son tuhita hobar tu aka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida aka anakna. Asini rohani Jahoba di akan nama kabiari ibana. Hasangapon mari debata na digitjang. Amin. Tangion hamuma hatani debata turpuk epistel di hari mingguon tarsurat di Lukas bindu sadas yang ayat 46 satro tu 55. Gabe didoksi Mariama dipatibul rohaku do Tuhani. Maria iya doto diku mida debata si palua au. Ai ditatap do hai tehon ni pas naposonawon. Parhatuawon maau olat nion marsudut-sudut. Ana balgaon do dibae pargogo itu au. Nabadia do warnai.
Aimar sudut-sudut doa sini rohana, mida akan nama kabiari ibana. Hagogo do diula tanganai, dipaseak ko do akan aginjang man. Akan nagogoi dipaijur do sian habangsa nasida, dipabangkit do akan namet-met. Nadenggan dipasusu ibana tu akan amale, jala akan alobian sian rumah do dipalam. Dipainu-inu do Israel na posonai, marningot asini rohanai, mangihuthon baga-bagana, natu aka oputa, tu si Abraham, dohot tu poparana saliling-lilingna, ido sahatna, martua do akan natu mangihon, hatani debata, jala naupeopsa. Amen. Taha tidakon maha porseotai, songonahi na tidakon nis dongata saha porseon, disadok portibion, rap mahita madok. Adorang sohabubuan, ido tuhata, natumaon na bermit, di pangumuman di silatus, nama tetar pajal bebana di hau pinarsila, natua tubano torun di tanong, namrak mangulu di ari patoruhon, nama naik tu surgo, lau hudul di siamu ni debata Jehovah, amanai pargogona sahatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halana mangulu dohot namate. Kau persea itu di porbadia, jala dong sadahuria nabadia, huria atau panihala Kristen akan nabadia, do dihasisani dosa, do dihatai namadok, mulak mangulus subur daging dihalak namate, do dihamuluan nasora sudah. Amin.
Shalom, Amanginang. Tajaha ma jolo titing namasa dohot nanaing masa dimiguta sadarion. Titing na parjolo, guar ni mingguta sadarion, ima minggu misericordias domini. Namar lapatan, gok asiniroha ni Jahoba dotanoon. Dohot topik ni mingguta sadarion, ima marlas niroha di bagasan Jahoba. Manang di bahasa Indonesia, bergembira di dalam Tuhan. Titing marbagas, titing paduahon. Di hari Sabtu tanggal 25 April 2026, maringanan di HKBP, Lumban Sormin Resort Pangaribuan, naing manjalo parbagosanma ima Christian Alexus P. Limbong, ruasni HKBP Sudirman Jakarta, anak ni Amang Merlan P. Limbong, inangi Toguruli Boru Siregar, nama alamat di Jalan Mawar, Makassar, Jakarta Timur. Dohot nanaing oroana, Eva Septia Manda da Silva Siregar, ruasni HKBP Sudirman Jakarta, Boruni Amang Leonser Siregar, inangi Tos Meriati Boru Raja Guguk. Nama alamat di Jalan Anggrek, Karet Kuningan, Setiabudi, Jakarta Selatan. Tuhan Debatama, nama masu-masu keluarga Nangguari. Titing paduahon, di hari Sabtu tanggal 25 April 2026, maringanan di HKBP Negeri Lama Distrik 26, Labuhan Batu, naing manjalo parbagosanma ima Diki Heri Christian Sagala, ruasni HKBP Negeri Lama Distrik 26, Labuhan Batu, anak ni Amang Hasan Sagala, inangi Dani Sartika Simarmata, nama alamat di Jalan Dusun Sidomulyo, Negeri Lama Labuhan Batu. Dohot nanaing oroana ima Karaninda Tirza Marcelia Siregar, ruasni HKBP Sudirman Jakarta, Boruni Amang Andreas Herman Yuda Siregar, inangi Katrin Oktiana Tambunan. Nama alamat di Jalan Maleo, Bintaro Jaya Sektor 9. Tuhan Debatama, nama masu-masu keluarga Naim Barui. Titing na mangihut partai angengan wik. Wik Jakarta, Wik Karetengsin di Patupa di hari Kamis, tanggal 23 April 2026, masuk siang pukul 10 siawip, maringanan di Ruang Salomo, naman jabui keluarga Nyonya Sitopul R. Boru Sihombing. Wik Setiabudi di Patupa di hari Jumat, tanggal 24 April 2026, masuk pukul 10 walu wib di Ruang Salomo, naman jabui keluarga Sintua David Simanjuntak, inangi Boru Manalu. Wik Karbela di Patupa di hari Jumat, tanggal 24 April 2026, masuk siang pukul 10 siawib di Ruang Serbaguna Lantai Sada, nama jabui Imasude Ruasni Wik Karbela. Lomba menyanyikan jingle Ikeru. Huria mengadakan lomba menyanyikan jingle Ikeru dengan total hadiah 3 juta rupiah untuk 3 pemenang. Syarat dinyanyikan bersama oleh seluruh anggota keluarga pada keseluruhan lagu atau sebagiannya. Tidak diperbolehkan merubah lirik, peserta diizinkan menggunakan alat musik apa saja dan dengan aransemen apa saja, pop, dangdut, jazz, keroncong, dan lain-lainnya, serta boleh dimainkan oleh siapa saja. Bila berkenan, para pemenang akan diminta untuk membawakan lagu tersebut di hadapan jemaat pada ibadah minggu. Selanjutnya, hasil rekaman pemenang akan diperdengarkan di awal ibadah minggu sepanjang tahun 2026. Kirimkan hasil rekaman paling lambat tanggal 26 April 2026 ke Trisna Borusiagian. Titing aka dewan-dewan Boima Tajaha di lembar titing tabe. Penyumbang snack dan bunga altar tu ibadah minggu. Huriata HKBP Sudirman Jakarta, Pasahaton Hatta Mulyate tu keluarga, AL Tobing inangi Boru Manurung,
naung paradehon snack di Meguta Sadarion. Dohot hata mauliate tu keluarga Samuel Purba, inangi boru hutapea, jalan naung paradehon bunga altar di Meguta Sadarion. Saya debatama nama masu-masu keluarga Nasida. Ruasta Namar Sahid di rumah sakit, Ima Amang Yurisir Teoris dari WIK Jakarta Selatan 3 dan 4, dirawat di ICU RSUD Pasar Minggu. Dohot Ruasta Namar Sahid di rumah, asa tatangnya konma, asa boy hatop tu minggu malum. Titing tambahan, Ruas Namonding, di hari Sabtu tanggal 10 walu April 2026, Nunga Marujung Ngolu, Ima Inang Nyonya Nurmala Sirait, Boru Marpaung, Opung ni Silu Terboru, Nati Nading ni Amang Sotar Dugur Sirait, tutup usia pitu puluh sada, tahun 6 bulan, Sianwik Jakarta Pusat. Rumah duka Karolus, lantai 7, ruang Rafael D. Tuhanta debatama nama ngalehon gogo, dohot penghiburan tusude keluarga nadi tenggakon. Aka titing nasopola di jahahon, buaima tajaha di lebar titing tabe, songonima titing namasa dohot nanaing masa di huriata, mauliate, horas. Marede mahita sian buku ende.
Marede Mahita Sian Buku UND AKBP nomor 132. Masih ada kur? Oke. Maaf. Aduh. Marede Mahita Sian BE HKBP nomor 132. Uhud Papunggu Pelean Sada A Sada B.
Dameni debatan na sumurung siyan saluhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amen. Horas madihita saluhut na. Sahat mahatani debata di minggu tas sadarion, ima na tarsurat di panurirang Habakuk bindu tolu, mamuk kamay siyan ayat 10, sahatu ayat 10 sia. Habakuk bindu tolu, mulai siyan ayat 10, sahatu ayat 10 sia, hujah madihita tapayutit mah diok songonon. Di ida akadolok imaho gabe rayon mangalatap maaik nasumar. Di pangiar lung suarana do pagicang di paherbang tanganna. Mataniari dohot bulan tongang di hajongsonganna di bahen sondang ni sumbiam. Aka napasebut di bahen parsiksak ni aka hujurmu. Dilakai hodo tanoi di bagasan rimasmu. Di bagasan parpiar ni murukmu dilutak ko aka bangso parbegu. Nung ngabor hatho mambahin hatuaw ni bangsom. Mambahin hatuaw ni namin yahanmi. Di rosahi hodo ulu siyan jabu ni parjahat. Di patedek kodo ojahan sahat ro di rukung sela. Di tulak kodo marhite-hite giringana sandiri ulu ni partogina. Akana dorong-dorong songon haba-haba parserak au. Akana marolop-olop songon nalaho mangaton halak nadangol di si habunian. Di bolus hodo lautimar hite sian aka hodam. Di tondok kodo galumbang ni torop aka aik magudang nagucang. Nunga hubege baritana. Jadi dibaling do butuh hakku. Aka hitir bibirhu di bahe suarai. Rodo tahe habusuhon tu bagasan holi-holiku. Jala mardungu ulu ni totu. Asahu pahohom au di ari hagugutan. Molo martohap dopak bangsoi na mga rupa nasida. Aidang martumbur di sihau at tajau. Jaladang marparbue aka hau anggur. Lambang do bunga ni hau jetun. Jaladang dapot si panganon sian aka hauma. Rasip do aka biru-biru sian balian. Jaladang adong bejong gidi bagasan bara. Alay anggoau. Marolopolop maau di bagasan Jehovah. Jala Maria iya au mida debata di hatu auku. Jehovah Tuhane do hagogo oku. Jala di bahen ibana do patu tudoson ursatini. Jala togon na do au dumege akka dolok-dolokku. Ima di pande ende mardenggan parhinaloan. Ima di pande ende mardongan parhinaloan. Ido yanggo sahatna. Hurian itu hata na marpungu di bagasan manogoton. Hidup tidak selalu berjalan sesuai dengan harapan. Hidup tidak selalu berjalan sesuai dengan harapan. Ada masa ketika semuanya terlihat baik, kesehatan baik, usaha lancar, keluarga harmonis, pelayanan bertumbuh. Pasti dolas rohata. Tetapi ada juga musim di tonga-tonga ning uluta. Alani boydo suharna pinikiran dohot nata adopi di bagasan nguluta. Pertanyaannya, bohado hita marlas ni roha di bagasan ngulutaon. Molo masa bertubi-tubi parukilon. Molo masa akasitaonon. Molo masa akan napaet di bagasan nguluta. Boy dohamu amang marlas ni roha, secara logika itu tidak mungkin. Dan mungkin molo nunga sosot parukilon, nunga sosot parukilon di bagasan nguluta. Molo tadoko majo gombaran, mate sonari anakon. Minggu depan mate masih matua. Minggu depan mate mamusetin odoh akalana asing. Boy do pehamu marlas ni roha. Dan mungkin alai ima secara logika, ima keadaan ni hajol maon.
molorohi tatutur pukon nakidokon bahwa musim ketika doa seakan belum dijawab. Musim ketika air mata lebih banyak daripada tawa. Musim ketika hati bertanya, Tuhan di mana engkau? Di dia doho Tuhan. Mungkin aka amanginang di tongat-tongat tapi di bagasan tikion adong dona mengadopi. Adong dona adong pergumulan na ruas ni huria di bagasa tikion. Boy dohamu mekel. Boy do hita duduk manis di gerejaon. Alai pikirata sangatlah bersedih. Molotado koma pekerjaan yang penuh tekanan masa di bagasan nguluta. Murhing do bohita. Dan mungkin berseri. Dan mungkin mekel. Alai marhite turpukon diajar hondohita satu rahasia rohani yang luar biasa. Bergembira di dalam Tuhan. Bukan bergembira karena keadaan baik, tetapi bergembira di dalam Tuhan. Itulah yang dilakukan oleh Habakuk. Omatan tangan di bagasan ngulu ni halak na porosea. Molo sudedo dapat na pinarsita ni rohata molo tadoko majo di bagasan ngulu tahun. Karena inilah realita kehidupan orang. Ada banyak orang yang berkata saya akan bersuka cita kalau masalah saya selesai. Saya bersuka cita jika anak saya berhasil. Kalau penyakit saya sembuh. Kalau usaha saya kembali lancar, saya pasti bersuka cita. Tetapi bagaimana kalau semuanya itu belum terjadi? Idu rasukun. Molo sudena pinarsita ni rohata di bagasan tangyang ta di bagasan ngulutta. Dan sesuai dengan apa yang kita harapkan. Apakah kita bersuka cita? Molo tabuka di buku di Bibel tahun bersukacitalah senantiasa dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan bersukacitalah. Berarti sukacita orang percaya tidak diukur dengan keadaan kita. Tidak diukur dengan keadaan kita. Alai manang bohape susah manang las rohat tape didok nakin bersukacitalah senantiasa. Habakuk hidup di masa yang penuh kegelisahan. Molotajaha diturpukon. Didok nakin bangsa Yehuda sedang berada dalam ancaman. Ketidakadilan merajalela. Kejahatan ada di mana-mana. Masa depan tanpa suram. Tetapi kita lihat Habakuk bukan sedang hidup di masa damai. Ia berbicara dari tengah badai, di tengah kesusahan do ibana makataho pasahaton hataon. Itu sebabnya firman ini sangat relevan pada kita hari ini. Sebab apa amang inang? Banyak jemaat juga sedang hidup dalam masa Habakuk. Mungkin bukan perang secara fisik, tetapi perang dalam hati. Perang melawan kekhawatiran, perang melawan ketakutan. Perang melawan rasa putus asa. Godang do tai dan natoras. Godang do tari dan natoras sonari. Tangis do ibana alanyaha. Tangis ibana di bagasan tangyang na alanyaha. Akayanakon na daosian lomo ni rohani debata. Godang do tai da pasangan sian luar begitu harmonis bahagia. Tapi ternyata sangat rapuh. Mereka menghadapi konflik. Habakuk memahami semua ini. Ia tidak berkhotbah dari menara gading. Ia berkhotbah di tempat luka. Dan justru dari tempat luka itu lahirlah pengakuan yang luar biasa. Ido amang tantangan di bagasan nguluta. Alani ido nakin diajak ibana do halak na porsiai. Molo didok nakin misericordias domini. Kita diingatkan akan kasih setia Tuhan. Di patuduhon debata holong ni rohana di bagasan nguluta. Alaniaha akamanginang. Di boto ibana dosongon dia parniaha pata. Di boto ibana dosongon dia nata ahap di bagasan ngulutai. Ido umbahen nakin Habakuk juga melihat situasi keadaan bangsoi terpuruk. Hurian itu hatam. Kadang kita merasa dunia seperti berguncang. Tetapi firman Tuhan berkata yang berguncang bukan Tuhan. Melainkan keadaan.
Tuhan tetap sama. Idong bahen lagu di sekolah minggu pe, Tuhan itu dulu, sekarang, dan sampai selama-lamanya. Dia itu adalah Tuhan yang hidup. Tuhan yang peduli, Tuhan yang sayang, Tuhan yang selalu memperhatikan kehidupan umatnya. Tetapi kita lihat di sini, kita yang kadang fokus pada penderitaan. Sarupa deh, adong ilustrasi songonon. Danak, madabu ibana, otik do lukana, marmudar otik pak ni banay ala tukap. Tangis may bana. Alay molonong ngaro oma na ibagogo mamuse tangis na mengandungi. Otik donian. Alay asa di dokon rohana, asa di narohana, asa di bereng oma kona, asa si rohana. Ibagogo matangis na. Kenapa? Karena dia fokus kepada yang luka tadi. Hita pesongoni do jojot, fokus hita tu penderitaan. Kita tidak fokus kepada Tuhan. Idom bahen tadokon di dia doho Tuhan. Nunga mangaya, nunga songonon parnia hapaku. Di dia doho Tuhan. Padahal Tuhan yang sama selalu melihat keadaan kita. Kita hanya melihat ombak lebih besar daripada Tuhan. Padahal iman sejati melihat Tuhan jauh lebih besar daripada masalah kita. Umbalga doholong ni rohani debata, sian pergumulan masalah nata adopi. Idom bahen baru tapes taho dopena, pasca. Baru tapes taho dope pasca ima holong ni rohani debata, di bagasan ngoluta. Hurian itu hata, masuk mahita muse molotaida dia 10 onom. Bahasa Indonesia dia, aku mendengar itu maka gemetarlah perutku. Habakuk jujur do ibana, dia tidak berpura-pura kuat. Jojo do hita di bagasan ulut tahun pura-pura kuat. Idong bahen adong hatanina tua-tua, mekel di siha patar, tangis di siha bunian. Ditutupi ibana do, dipoles ibana do ngoluna, asa boha, asa unang dibereng jolma. Keadaan ibana. HP debata mandokon, biar aja lah jujur kita. Apa yang ada dalam diri kita, katakan saja kepada Tuhan. Tuhan, aku tidak kuat, supaya Tuhan menguatkan kita. Tuhan, aku tidak mampu, supaya Tuhan memampukan kita. Dan pola pura-pura kuat kita. Idong bahen nakin Habakuk juga berkata, dia tidak menyembunyikan ketakutannya. Dia gemetar, bibirnya bergetar, tulangnya terasa rapuh. Sahalak panurirang, jujur do ibana diadopan di debata. Tetapi kita lihat, karena iman bukan berarti tidak pernah takut. Orang percaya juga bisa menangis, bisa lelah, bisa cemas, bisa takut. ICP ibana, pandita sekalipun pe ibana manang dokon, pastor sekalipun pun, dia pernah cemas dalam hidupnya, dia takut dalam hidupnya. Itu manusiawi amang inang. Tetapi yang membedakan kita adalah kita tidak tinggal dalam ketakutan. Ido hapur syota. Molo pegodang akasi taonon paru kilon di bagasan ngulu taon. Unang maholan si taononi na taida. Una kita gabe tinggal di si taononi. Ujung nadang taida beholong ni rohani debata. Kita tidak melihat kasih setia Allah Tuhan. Hurian itu hatta dipaingot si Habakuk do, jala Habakuk pe, dada holan tinggal dia kapenderitani, tetapi dia bangkit. Habakuk mengakui rasa takutnya, tetapi dia tidak berhenti di sana. Dia memilih percaya. Ido umbahen nakin molotapatorus di do ibana si di ayat 10 nomi di do ibana di pahohom ibana do. Dalam arti di pasahat ibana sudena tu adopan di debata. Na poncot na di bagasan rohana. Dia berpikir bahwa Allah yang sanggup mengubah kehidupannya. Hurian itu hata. Ada banyak orang yang tersenyum di luar tetapi menangis di dalam. Hatinya sedang remuk. Ada yang melayani tetapi sebenarnya sedang sangat letih. Pura-pura baik. Pura idong bahen jojo dong molo selbikan, ayo pura-pura senyum nina. HP di bagasan rohana, soi manunga, makusumbut aka penderitaan, aka parukilan. Hurian itu hata, apa hata ni debata di bagasan tikon. Tuhan mengerti kegetaran hati kita. Di boto ibana do, sekecil apapun, mana tadoko maju, sepintar-pintar kita menutup persoalan masalah kita.
mololah hita tu psikolog di dokon ibana. Ibu sedang mengalami pergumulan yang sangat berat. Sedangkan seorang psikolog mampu melihat, menerawang terus tu bagasan ati-ateta lama debata. Karena itulah kita mari jujur di hadapan Allah. Dang pola di dokon debata, dang pola di parek keli debata hita. Molo tadokon pura-pura senyum, tidak usah. Kita katakan saja, Tuhan saya menderita. Ketika kita katakan itu, maka Tuhan akan menghapus setiap air mata. Idom bahen akin misericordias Domini. Berbicara tentang belas kasih Tuhan. Tuhan bukan hanya hadir ketika kita kuat, tidak. Dia juga hadir ketika kita lemah. Dia dekat dengan hati yang remuk. Dia mendengar doa yang keluar dari air mata. Ido umbahen tail, Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalan nasorat. Asa hupasona kamu. Itulah undangan Allah. Ido jauh-jauh ni debata. Jala ido asini rohani debata. Di jauh ibana hita. Karena Tuhan tahu siapa kita. Tuhan tahu bagaimana kemampuan kita. Jala dangadong gelok tak. Dangadong gogot tak. Molo sian dirita sendiri. Alai molo rohita tu adopan ni debata. Tuhan akan memberikan kekuatan kepada kita. Hurian itu hata na mangihut idok konibana mesti dia 10 pitui. Ini sekalipun pohon ara tidak berbunga, pohon anggur tidak berbuah. Habakuk sedang menggambarkan situasi yang sangat buruk. Mari kita bayangkan. Di Dokonibana pohon ara tidak berbunga, kebun anggur gagal, hasil zaitun mengecewakan, ladang tidak menghasilkan makanan, kambing domba hilang, lembu tidak ada di kandang, artinya krisis total. Ekonomi hancur, sumber penghidupan habis, masa depan gelap. Tetapi justru di tengah situasi itu Habakuk berkata, namun aku akan bersorak-sorak di dalam Tuhan, bukan ketika semuanya ada, tetapi ketika semuanya hilang. Di situ nakin gumbaran ni halak na porsea, molo songondo doko kami, molo sudedo mulus perdalanan ning ulut tahun, tatengnya kondileon debata, keberhasilan buat anak-anak, sukses sudena ak jabatan doa kalana asing, pasti kita bersuka cita. Tetapi di sini ketika semua krisis terjadi, apakah kita mampu bersuka cita? Itu tantangan. Banyak orang bisa bersuka cita saat diberkati. Tetapi sukacita rohani diuji. Saat hidup tidak berjalan baik, pertanyaannya apakah kita tetap bisa bersuka cita ketika doa belum dijawab? Idom baing kodang colma namandele bolo-bolo ni. Say martang yangi doa tua dopan di Tuhani. Alay dang mardialus. Dang marnadialus tangyaku. Hupangi dodo akayana kon-kon asa rorok kapna. Alay satu partikianon dang rorok kapna. Masuk doa tu punguan ina. Masuk doa tu punguan lansia wakalan asing. Alay mariswang do sude nina. Bolo-bolo ni utinggal humana. Itulah kenyataan kehidupan kita. Karena itulah tantangan, apakah kita tetap bersuka cita ketika doa belum dijawab? Apakah kita tetap memuji Tuhan saat dompet kita tipis? Saat keluarga bermasalah, apakah kita bersuka cita? Saat kesehatan terganggu, saat pelayanan terasa berat. Habakuk mengajarkan sukacita sejati tidak berasal dari berkat, tetapi dari sang pemberi berkat. Ido konibana. Alana molo habis hepeng badang marlas ni roha behita. Molo dang be marjabatan na timbohita dang be marlas ni roha. Alani ido di doko si Habakuk, sukacita sejati tidak berasal dari berkat, tetapi dari sang pemberi berkat. Sian debatado nana ya alani debatado hitam marlas ni roha, dang alani kesehatan ni, dang alani hamorau ni, nang pedileon debata hamoraon alani debatado hitam marlas ni roha. Jala diuduti iba namun sedia 10 alui. Namun aku bersorak-sorak di dalam Tuhan, beria-ria di dalam Allah yang menyelamatkan aku. Habakuk tidak berkata aku bersuka cita karena keadaan membaik. Tidak. Tetapi dia berkata di dalam Tuhan.
Idonataida, inilah rahasia iman Kristen. Sumber sukacita kita bukan dunia, bukan uang, bukan jabatan, bukan manusia, bukan keadaan, tetapi Tuhan. Karena segala sesuatu bisa berubah, uang bisa habis, kesehatan bisa menurun, orang bisa mengecewakan, jabatan bisa hilang, tetapi Tuhan tidak berubah. Kasihnya tetap, anugerahnya tetap. Molope sudah habis hartaon. Songon nama sana baru dope di tahun 2025 akar ruasta nahona di Bonapasogit. Molope taida kehilangan harta benda, kehilangan orang-orang yang dikasihi. Tetapi firman Tuhan menantang kepada kita. Supaya jangan itu menjadi ukuran sukacita kita. Harta itu jangan menjadi ukuran sukacita kita. Jangan gantungkan sukacitamu pada apa yang bisa hilang. Tetapi gantungkanlah pada Tuhan yang kekal. Molotusi dohita, marlas ni roha, marulopolop dohita. Alania kaamanginang, dia isa pulusia di doibana. Allah Tuhanku, itulah kekuatanku. Habakuk tidak berkata, aku kuat. Tetapi dia mengatakan, Tuhan adalah kekuatanku. Debatado hagogoonna, debatado hagogoonna di bagasan ngulunai. Ini yang membuat kita mampu bertahan. Jala ido, nadidok si Habakuk ido rana tadok di bagasan nguluta. Kadang kita berpikir kita harus kuat sendiri padahal tidak. Ala ni debatado hita margogo di bagasan nguluta. Ido umbahen adong sada molo sinukun sada ina bahasa hoboi mekel inang ninahita rupani. Bukan karena dia kehidupannya mulus-mulus saja, tidak. Bo ibadah mekel, bo ibadah marlas ni roha, bo ibadah senyum ala ni debatado. Itulah kekuatan seorang ibu yang selalu mengandalkan hidupnya kepada Tuhan. Huriani Tuhata, jala didok Habakukinakin, Habakuk imanku kepada Allah yang membuat aku bersuka cita. Maka sukacitaku tidak bisa digoncang oleh keadaan. Karena itu Habakuk itu berkata, Jehovah Tuhan itu hagogooku. Bukan hanya Tuhan yang memberi kekuatan, tetapi Tuhan adalah kekuatan itu sendiri. Lapatanna, Tuhan itu adalah sumber hidupnya. Tuhan adalah dasar imannya. Tuhan adalah pengharapannya. Huriani Tuhata. Habakuk mengatakan di baik kodo patu tudoson ursa. Lapatana di leok debatado gogo lau melewati di medan yang sulit. Bagaimanapun pergumulan masalah yang kita hadapi, ketika hidup kita bersandar kepada Tuhan, Tuhan akan memberikan kekuatan. Seberat apapun pergumulan itu, sebanyak apapun pergumulan yang kita hadapi, alai di lehon debatado holong ni rohana di bagasan nguluta. Bahkan di dokonibana jalato guonna doa dumenggan akadodok dolokku. Berarti Tuhan mengangkat kita melampaui keadaan yang kita lalui. Tuhan tidak selalu mengubah situasi kita menjadi baik. Tetapi dia selalu menguatkan kita untuk menjalaninya. Molo peta hadopi aka persoalan di bagasan mulut tahun. Alai di leon debatado hagogo on dihita. Mangalo laho manean sudena nadok-dok na di bagasan nguluta. Dia menolong kita untuk melalui semua pergumulan hidup. Badai boleh datang, hidup boleh berguncang, tapi kita tahu Bapa kita, Tuhan kita, dialah yang memegang kendali. Dialah yang memegang kemudi atas semua yang terjadi dalam hidup ini. Hatani debata akamang inang natabegenatkin om managabe parsiajaran di bagasan nguluta. Untuk memahami hidup ini, mari kita belajar untuk tetap tersenyum di tengah-tengah pergumulan. Belajar tetap untuk berharap di tengah-tengah ketidakpastian. Belajar untuk tetap berkata dengan iman, sekalipun semuanya hilang, harta benda semua hilang, tetapi aku tetap di dalam imanku kepada Kristus. Songon si ayupi aka amanginang. Si ayub petaida do gudang do persoalan na dia do pi ibana. Sudena akan nama kaholong ibana istrina. Manang harta bendana. Akadonganna. Mandok tu ibana musena ritik dohoninna. Ihapor seho do pede batami. Hape nunga songonon parnya hapamo. Nga songonon si taunomo.
Ido iban, ido kon akadongan na tu si Ayub. Tetapi kita lihat Ayub tetap bertahan kepada Allah. Kenapa? Allah diboto ibana do, debatana dihaporsia ibanai, debatana mangulu, debatana peduli, debatana mamereng sudena, na masa di bagasan nguluna. Ido umbahen, di ujung ni ngulu ni ibana, taidama di ujung na taidama, molo tajaha, Ayub 42, lobis yan na pinikiran na, lobis yan na pinikiran na, di lehon debatado. Ido umbahen akaamanginang, umbal gado, asini rohani debata. Lebih tahu Tuhan apa yang kita pikirkan dari apa yang kita pikirkan. Huriani Tuhata, alani kiranya firman ini bukan hanya kita dengar, alai tinggal mian di bagasan ngoluta, lahon mangalehon gogo, dohon mengubah cara hidup kita, menjalani kehidupan ini. Halak namarlas ni roha, ima halak nasai maka porsiai dohok mananda debata di bagasan nguluna. Amin martangnya kita. Mau lihat marohanami diho ale Tuhan Jehovah Tuhan nami. Na mengajari kami di minggu sadarion. Asa unang matutu Tuhan lasni rohanami diukur. Sian nalau salpui. Alai lasni rohanami ala toktong ho mian di bagasak kami. Hami mian di bagasak ko. Ala dibotohodo parsorion nami, dibotohodo namasa di bagasan ngulu nami, dibotohodo Tuhan akan nani hirim ni roha nami, ala ni molo pedang dope, huida hami, hujalo hami, songon na pinarsita ni roha nami unang may Tuhan, na membuat las ni roha nami, alay manang sa di hari pe Tuhan di alusiho akatang yang nami, hot maha porsyon nami, ala debata na usombahami, nahwa porsiay hami ima debata na toktong marasini roha di bagasan ngulu nami. Ale Tuhan Jehovah Tuhan nami, diberekodo terus tu bagasan ate-ate ng pikiran nami. Ahape na masa di bagasan ngulu nami. Tuk doho Tuhan, membuati saluhut na sian parnguluan nami on. Asa toktong mahami Tuhan, pasahaton akka nahuparsita hami itu adopanmu. Molo pe Tuhan dang do pena tarida songon na pinarsita ni rohanami alay naing matoktong hami manomba pasangapoko mamuji ho di hari-hari ning ulo nami. Di bagasa partikiano pe Tuhan ubege hami do tikting na masa akaruas ni huriam na dirawat di rumah sakit nang dijabu. Asiroham Tuhan leho maha mamalumitu na sida. Saka babahata Tuhan molo di dokoko malum do ruas ni huriami alani pos dorohanami lehonomo ma naumuli non denggan di bagasan ngulu ni sudena ruas ni huriami Tuhan pasu-pasu ubat si panganon na pinangan na sida pasu-pasu ng alat-alat di dokter na dipakai tu pamatang na sida lau mga luluy hamamalumi nang songoni maleong bisuk tu para medis dokter asa dilo na sida pangobation na terbaik akan na mangurus pe Tuhan lehon kesabaran benget ni roha dao pandelean dao keputus asahan alai terus manasida berharap holan tuho Tuhan Jehovah Tuhan nami di bagasa tikiope hubegi hami ruas ni huriam sada ina nunga dialapo tu lambungmu sude akai pinoparna dang tagamon dang lungun rohana sida Tuhan lehong mapangapulion tu nasida apusi ilu-ilu sian mata nasida jala toktong pahot haporsyon nasida paingot nasida Tuhan dihatam na badiai hamatean parhitian mandapoton debata jala posdorhanami Tuhan sude hami akan porsia ikosal pudo nang sian portibion nga di parareho inganan di akan porsiai jala imanang mga puli sude pinopar ni inanami Tuhan Jehovah Tuhan nami saluhut na lehoma dinasida sadani roha sadani pikiran asa di bagasan sadani roha sadani pikiran nasida Tuhan lahu paborhaton ina nani haulongan ni roha nasida ale Tuhan Jehovah Tuhan nami nang songonipe sude nahami ruas ni huriamon manang pergumulan ahape na masa di bagasan ngulu nami upasat hami matuho Tuhan asa homa Tuhan
na membuat jalan keluar sian sudah aka pergumulan nami asa widahami jala husaksi kami holong mudok denggan di bagasan ngulu nami nakin ipas tu kami borhat siantongan di jamu nami be saat kami dingananon jala di bagasan lasmi roha mula kami muse mendapot ton jamu nami padau Tuhan aka panahit parmaraan sian kami asa di minggu na di basa-basa oko di kami na yang pukau nami ulau nami margogo jala hipas mahami patu panauli nadenggan di bagasan ngulu nami tambai aka pasu-pasumi Tuhan baik ma akan nahula kami na somaralo tulomoni rohami hasea asa ima dalammu Tuhan laho mangguhi nasa narikoti di bagasan ngulu nami Oma Tuhan pangiduan nami alai jumolo ma sesa dosa nami asa anggiat dan tarambat sude aka pasu-pasum nanang si pasatom mudope di bagasan ngulu nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami jalo matang yang nami amin. Marende mahita huhut mahita papungu pelean.
pasahat ma peleata tu ado pandi debata martangi yang mahita. Ale debata amanami nadi banwagi jang hodo haroroani saluhut sileo-leho nadenggan dot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilomi tu hami pelean nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhas yang hami peleanon. Patimbulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam butanda hami godang ni selolomi tu hami. Asalam girgir hami mandok mo liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinorbadi magwarmu, sai Roma harajonmu, sai saat malomo ni roham di bano tongon songon na di banwagijang. Leo matu hami sadarion hangoluan siap hari, sai sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tu hami. Unang hami togi ho tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Sandame jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala dipasorohon madamena tuton dim.